Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, dunsanak basobok jo Petra baliak deh. Ha, kini lah lamo lo kito ndak mambahas baso-baso logat-logat baso daerah, dunsanak. Ha, kini kebetulan Petra basamo urang Piaman ko, dunsanak. Ha, namonyo, sia namo ko lah, Jo? Afrizal. Afrizal namo. Afrizal, di awak manggia Ajo-Ajo. Di ma kampuang, Jo? Piaman, Jo? Di Barangan. Barangan. Barangan tu nak yang disabuik urang tu barangan. Oh, barangan. Jadi barangan tu sanak, barangan kecek urang Piaman, eh. Oh, iyo. Jadi di Barangan ko bagian ma kini, Jo? Barangan ko Tujuah Koto Sungai Sariak, Bang. Oh, Tujuah Koto Sungai Sariak, eh. Tujuah Koto Sungai Sariak. Kelurahan Ampalu. Hah? Kelurahan Ampalu. Ah, Kelurahan Ampalu. Yo. Oh, jadi di Kelurahan Ampalu, oh, Ajo tingga. Namo panjang sia kalau Ajo? Afrizal. Afrizal namo, eh. Bebas. Ah, jadi Afrizal ko urang Piaman, dunsanak, di Barangan. Barangan ko di bagian Ampalu, Jo? Ampalu, eh. Ampalu, eh. Ah, jadi itu akan, awak akan mangecek-ngecek jo si Ajo ko, baso Barangan. Ba kiro-kiro, Jo? Rancak bana ni, Bang. Rancak bana. Jadi, kiro-kiro baso-baso di Barangan tu sabananyo samo, eh, Jo? Sabananyo di Piaman tu samo inyo. Ya. Yang beda tu pakai nyeh, ha, yang beda. Oh, nyeh, ya. Nyo harus pakai nyeh, ya? Harus pakai nyeh. Kalau Piaman Kota kan lain. Ha, di Bualuang lain lo, Sungai Ginjang lain, ha. Di Piaman bana nyeh. Oh, nyeh. Nyeh kan yang patah tingga lo, Bang. Oh, itu. Contohnyo apo, Jo? Ha. Contohnyo kalau baruak ko, ha, baruak biaso lah, kini baruak. Baruak, eh? Baruak. Kalau baruak. Baruak. Kalau sumareh ko sumareh. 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 Ha, sumareh tu samo jo namo sarabi lah. Oh, sarabi. Jadi, sanak surabi, kalau di sini sumareh namo sanak. Ah, sumareh, eh. Yo. Oh, betul. Jadi, lain-lain lah kiro-kiro sumareh. Ah, misalnyo pernah manyapo urang, oh, "Kama, Kak, singgahlah dulu." Ah, baso Piaman, oh, kalau Barangan, apo dia? Ko kadang pado awak, ah, "Kama ni?" Ah. Kalau ni pai, pai ciek ni, ah, dia pai ni. Oh, itu. Badamik ini, eh, Bang. Ah, ya. Lain samo, eh? Samo, eh, kalau itu ciunian-ciunian ciek Ajo tu? Ah, mungkin Piaman Kota, Bang. Ah, Piaman Kota. Ah, awak tu kabupaten tu. Kabupaten. Jadi, babeda, eh, Piaman Kota, Labuak Aluang jo Piaman, Barangan ko. Beda, Bang. Beda. Jadi, nan lain kiro-kiro nan baso nan totok-totok sinan, nan tahu, oh, Jo. Nan totok-totok daerah Barangan ko, eh. Lain lah sinik-sinik, Bang. Ah, kalau contoh misalnyo, kalau di Solok kan banyak tu. Apolagi di kampuang awak, kan. Yo. Kalau nan puta-puta tu namo tolik-tolik tu, kan. Ah, batolik-tolik. Ah, sudah itu, oh, kambolan. Kalau kambolan, yo, awak pasai bana awak, bosan bana awak. Ah, kalau di Piaman, kalau bosan, nah, bosan dah. Nah, beda, Bang. Apo? Sampai awak latiah, Bang. Oh, latiah? Latiah, yo. Bosan tu? Bosan. Ah, iyo, kadang kalau buek je pernah gua nak tu, gua di kakuk nak tu, buek je, Bang. Oh, suntuak je, nyeh, yo. Pakai nyeh, yo, tingga, Bang. Nyo nyeh ko lah tingga, yo. Yo. Ah, jadi, dunsanak, spesifikasi dari baso Piaman ko nyeh, dunsanak. Jadi, lain kan ado nyo, kan? Ah, ko nyo nyeh. Ah, tu ado lagi, kiro-kiro lai, Jo. Banyak mah, Jo, baso-baso itu tu. Banyak, Bang. Ah, misalnyo Abang ni kama nak? Ah. Kama WE tu. Ah, iko ado lo, Bang. WE, ah. WE. Ah, kama WE tu, WE ko kan? WE ko kama nyo tu, oh, nyo, WE ko arti nyo. Iyo. Ah, jadi kama WE tu, itu? Ah, nyo tu, Bang. Oh, gitu. Kama WE. Ah, lain-lain kiro-kiro lai. Ah, acok kawan urang Piaman tu, alam baso Piaman tu, acok kawan. Cuma kadang-kadang awak ndak mangarati gitu. Ado juo nan mangarati ajo. Iyo. Ah, jadi, kiro-kiro nan lain ndak tahu jo lah. Soalnyo Ajo ko memang yo urang Piaman asli bana, tapi kurang paham tu baso itu. Yo, kalau lahia ketek umua baru. Ketek, umua bara nah, yo 25. Oh, 25 umua. Jadi umua ketek baru sanak. Yo, kadang di rantau lah. Kadang di rantau. Jadi, agak rantau, oh, rantau. Jadi urang Piaman ko, R ko, R, R, eh? Ya kan? Jadi, ga. Ga. Ah, rantau, gantau. Yo. Ah, alai. Pokoknyo bakilan R lah. Oh, ramuak. Ramuak. Oh, ramuak. Yo, ramuak. Kalau roti. Roti nyo. Eh, roti nyo, ndak roti dah. Ndak, roti nyo. Ah, kalau anu tu, raso, mo. Gaso. Ah, gaso. Gaso. Kalau, kan banyak R tu. Ah, nan R lain. Ah, rambuik. Gambuik. Gambuik. Rambuik tu gambuik. Kalau patang kan baso Lubuak Aluang tu. Kalau gambuik tu ambuik, kan? Kalau lihia ko lihia. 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 Ah, oke. Nah, jadi, dunsanak, yo kayo awak ko di baso daerah. Ko daerah ko, Pariaman ko, banyak lo basonyo ko dunsanak. Ndak samo se doh. Jadi masing-masing daerah di Sumatera Barat ko, walaupun saketek jaraknyo, nyo mampunyoi spesifikasi bahasonyo. Logatnyo pun babeda-beda. Baru, Ja. Ah, batua, Bang. Jadi itu. Jadi, ya, kiro-kiro lai, Ja. Ah, di ma Jo tingga siko ko, Ja? Ambo tingga di Jati Keramat, Jalan Ratna. Oh, Jalan Ratna di Jati Keramat, eh? Iyo. Jati Keramat, eh, Jati Keramatnyo, ya? Kiro Jati Keramat dah? Ndak. Ndak. Keramatnyo, Bang. Oh, iyo. Ah, misalnyo, aleh nan barawalan R, kiro-kiro leh. Rasan. Ah, Rasan tu Gasan. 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 Oh. Ndak Gasan di Sungai Indiang, Bang. Ah. Beda lah tu. Itu beda tu. Ado nak jadi Gasan, ya? Ah, Gasan, ya. Oh, Gasan. Ah, itulah. Ah, jadi dunsanak, kiro-kiro ado lai, Ah, cukuik, cukuik ya, Bang. Ah, jadi dunsanak, itulah untuk sementaro lo, iko baso dari kampuang Jo tadi ko? Barangan. Ah, kampuang dah baso Barangan Pariaman, dunsanak. Ah, jadi dunsanak nan berasal dari daerah Barangan, silakan komen di bawah kalau ado nan kurang-kurang, ado nan kalabiah. Dunsanak ambo, di ma pun barado, jan lupo subscribe channel Opetra Kola. Ah, iyo. Tonton sabanyak-banyak, bagian dunsanak. Ah, bagikan, share saronyo, ya, dunsanak. Share. Ah, khusus untuk urang Barangan, Pariaman. Khusus untuk urang Barangan, Tujuah Koto Sungai Sariak. Ah, Tujuah Koto Sungai Sariak, dunsanak. Ah, jadi itu sajo dunsanak, yo, berbincang singkek kito jo si Afrizal, ya, urang Barangan, Pariaman. Ah, jan lupo like dan subscribe channel Opetra Kola. Oke, dunsanak, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.